La lingua lombarda Le siù è merquate Le parole del che Foro Devole Grasse Magre Spur Meso Tete sed Anca A po Tete se forte Anca tete se forte Meso Devole A po Meso Devole Lui Le magre Le mia grasse Anca le magre Le mia grasso Lui le nette La mia spurca A po Le le netta La mia spurca Lui le Le A po A po Come te steed Sto be Sto Miamal Pi Tost Guarit Conversation Johan Come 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 Tete Maria E te come te steed Anca Mesto Mia Pi Teste Te sei guarit Sei so guarit Somia un peu malate Enca Enca Elle teme le bret Ma che mia fête Non, non Comprobe mia fête Enca C'è Edo C'è Bebic C'è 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 C'è